Mais petite vieille, dans les plis sinueux des vieilles capitales, où tout, même l'horreur, tourne aux enchantements, je guette, obéissant à mes humeurs fatales, des êtres singuliers, décrépits et charmants. Ces monstres disloqués furent jadis des femmes, Éponine ou Laïs, monstres brisés, bossus ou tordus, mais mollets. Ce sont encore des âmes, sous des jupons troués et sous de froids tissus. Ils rampent, flagellés par les bises iniques, frémissant fracas roulant des omnibus, et serrant sur leurs flancs, ainsi que des reliques, un petit sac brodé de fleurs ou de ribus. Ils trottent, tout pareil à des marionnettes, se traînent comme font les animaux blessés, ou dansent sans vouloir danser, pauvres et sonnettes, ou se pend les démons sans pitié. Tout cassés qu'ils sont, ils ont des yeux perçants comme une vrille, luisants comme s'ils trouvent l'eau d'or dans la nuit. Ils ont les yeux divins de la petite fille qui s'étonne et qui rit à tout ce qui rit lui. Avez-vous observé que mes cercueils de vieilles sont presque aussi petits que celui d'un enfant? La mort savante met dans ses bières pareilles un symbole d'un goût bizarre et captivant. Et lorsque j'entrevois un fantôme débile traversant de Paris le fourmillant tableau, il me semble toujours que cet être fragile s'en va tout doucement vers un nouveau berceau. À moins que, méditant sur la géométrie, je ne cherche, à l'aspect de ses membres discords, combien de fois il faut que l'ouvrier varie la forme de la boîte où l'on met tous ses corps. Ses yeux sont des puits faits d'1 million de larmes, des creusets que métal refroidi paille. Ses yeux mystérieux ont d'invincibles charmes pour celui que l'austère infortune à l'état. De frosquetis de faim vestal énamouré, prêtresse de Thalie, hélas, dont le souffleur enterrise le nom, célèbre évaporé que Tivoli jadis ombragea dans sa fleur, tout m'enivre. Mais parmi ces êtres frêles, il en est qui, faisant de la douleur un miel, on dit au dévouement qu'il leur prêtait ses ailes. Hippogriffe puissant, mène-moi jusqu'au ciel. L'une, par sa patrie au malheur exercé, l'autre, que son épouse surchargea de douleur, l'autre, par son enfant madone transpercé. Tous auraient pu faire un fleuve avec leurs pleurs. Que j'en ai suivi de ces petites vieilles. Une, entre autres, à l'heure où le soleil tombant ensanglante le ciel de blessures vermeilles, pensive, s'asseye à l'écart sur un banc, pour entendre un de ces concerts riches de cuivre, dont les soldats parfois inondent nos jardins, et qui, ces soirs d'or où l'on se sent revivre, verse quelque héroïsme au cœur des citadins. Celle-là, droite encore, fière et sentant la règle, humait avidement ce chant vif et guerrier. Son œil parfois s'ouvrait comme l'œil d'un vieil aigle. Son front de marbre avait l'air fait pour le laurier. Tel vous cheminez, stoïque et sans plainte, à travers le chaos des vivantes cités,
mère au cœur saignant, courtisane ou sainte, dont autrefois les noms par tous étaient cités. Vous qui faites la grâce ou qui faites la gloire, nul ne vous reconnaît. Un ivrogne civil vous insulte en passant d'un amour dérisoire sur vos talons gambas d'un enfant lâche et vil. Honteuse d'exister, ombreur à tatiner, peureuse, le dos bas, vous côtoyez les murs, et nul ne vous salue, étrange destinée, des bruits d'humanité pour l'éternité mûre. Mais moi qui de loin tendrement vous surveille, l'œil inquiet, fixé sur vos pas incertains, tout comme si j'étais votre père, aux merveilles, je goûte à votre insu des plaisirs clandestins. Je vois s'épanouir vos passions novices, sombres, lumineux, je vis vos jours perdus, mon cœur multiplie jouer de tous vos vices, mon âme resplendit de toutes vos vertus. Ruine, ma famille, nos cerveaux congénères. Je vous fais chaque soir un solennel adieu. Où serez-vous demain, Èves octogénaires, sur qui pèse la griffe effroyable de Dieu?